Ini ang programa na mataoning impormasyon manungod sa ika-500 na taong selebrasyon kan Kristyanismo sa Pilipinas. Mga istorya na nakaka-inspirar asin makapagpapairarom kan sa tuyang katolikong pagtubod. Mga giya pasiring sa panagos nato na paglakbay. Lakaw, maghiras, digdi sa DZGB. Na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa mong puso, sa diri mi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Ika po na nagdadangog sangon yan sa programang ini, nasarong Katoliko, o maski ba ko kang Katoliko, Kristiyano ka, Hatod ang tatara. apotada po sa imong sadiri, pro-life daw ako. Para daw ako sa buhay nin tao. Kanya mo Ano ang sa kuyang paninimbagan bilang sarong pro-life na Kristiyano? laat kansi mo. Ano ang sa imong pagiging pro-life? Selective sa na daw? O nag-uuyon ka, mga tugang nan sarong buhay nin tao bawi o nin sisayman? Salamat kagurangnan sa Iyan daw po ang sa tuyang analisaran ko niya na hapon, mga kapatid. misyon na Dili po sa tuyang programa, Lakaw, Maghiras. sa diri. Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Para po sa mga kahaputan asin mga reaksyon, mag-text po mga tugang sa Satuya Tabi na programa 0995-398-1813. Sa smart po 0928-777-5548. Ano man anggan kita? Pro-life kita o bako? Pro-life kita o bako o baka habo lang nagapahayag kita kim mga termino ako ngay habo ngayon kang abortion. Pero sa ibang bagay gali nag-uuyon ka na ang buhay nin tao kwaonin sisayman. Di ba kapatid? Nasasabutan ta po ang gusto tang sabayon. Ngaya opo, nasasabutan niya mo. Parayin hapon po sa Indogabos, Merindal na. Mga tukang partner niya to as usual, wala pong iba, walang kupas. Ang sa tuyang partner ko niya na paghahapon, walang iba, walang kupas. Ang katangi-tangi, nag-iisa, Monsignor Crispin Bernarte. Monsignor, marayin hapon po. Maray na hapon sa imo Henry, maray na hapon sa gabos niya itong mga taga-subaybay. Aha. Magayonon ang satuyang temang ngunya. Yes. Pagiging pro-life, ano Monsignor, di ba? Pagiging pro-life. Ano ang very haraniho na translation tabi kang pro-life tabi Mons? An Sabi ko, pro-life, sa halipot na pagtaram, makatawo. makatawo. Dahil kaayan, makabuhay, buhay anin tawo. Iyan. Makatawo. Makatawo. Baka buhay, as kaya buhay din tao. Makatawo. Alright. Sige tabi Mons, pwede po mapunan ta ang satuya na, ay good morning, good afternoon nga pala sa mga nakatutok sa tuyang Facebook Live ngunyan pong hapon. Thank you ha. Ang pagkatapos po kan sa muyang programa ni Monsignor, iabutan kita ki mga 1,000 mga tugang na views in accumulating yan ano habang nag-abanti pong aldaw sa tuyang mga viewers sa bilog na mundo. Okay Mons? Sige po, tayo ka man sanaan mas matibay kayo ni magpaliwanag. Tungkol po rin sa topic naman niya na pagkapon. Sa kuyang makakayang pagpalinaw kang tema. Yes. Gusto kong puunan na magayon ang koneksyon kaini sa satuyang obheto. Opo. Na kita nagpapasalamat sa Diyos kan 500 na taon kan satuyang Kristiyanong pagtubod. Yes, oho. Kung minsan, basta sa nakita minataram, nakita mga Kristiyano, pasinunon sa tuya, alagad, may mga beses na sa tuyang sinasadiri ang pag-interpretar kung ano ang pagiging Kristiyano. Kaya ngunyan, daita na araman, nararayo kita sa tunay na espiritu kang Kristyanismo. Siring baga sa pagmidbid kang buhay na irinigalo sa tuya ning mahal na Diyos. Ang buhay niya to,
sarong regalo gikan sa satuyang kadlala, gikan sa mahal na Dios na inaapod niya tong Ama. Opo. Dahil sa dakulang pagkamuot, itinaoan sa iyang aki, tanganing mas lalong ipahiling sa tuya ang modelo kan tunay na pagbuhay nin sarong tao. Asin kaipuhan siring sa naging buhay ni Kristong kagurangnan, makatawo siya all the time. Pro-life siya all the time. Pro-life is pro-people. Iyon? Makatawo. Yeah. So, siya ning anuman na kontradiksyon sa iyang pagdusay kang buhay para sa pagalang kan sarong linalang, kan sarong tao. Kaya, pag sinabi tang pro-life, bako man sa naiyan, so pag-ayon ta sa marcha tangaya kontra kita kan abortion. Yes. Yes. Sabi mo nga ni Kasubago Henry, iyan ang kadakul-dakul na paghuna kan mga tao na bastang pro-life kontra kita kan abortion, iyon na iyang pro-life kita. Tandaan niya to na ang buhay ning tao saro, ang buhay ning tao bilog. Kung kita nagkontra sa abortion na linalabanan tanaan estado kan tao puumpasana sa pangidam, kay buwan ang bilog na kasaysayan kan pagkatawong iyan sa tuya na madipenderan, sa tuya na igalang. Iyan ang pagiging pro-life. Kaya dakol sa tong mga katukduan na minapagirumdum sa tuya kan obligasyon tang ini. Halimbawa, yaon dyan ang ikalimang tugon. Yun. The fifth commandment. Thou shall not kill. So, bako man sana ang buot sabihon kan pagadan abortion. Opo. Kadakol kitang mga gibo na nakakagadaning tao. Kaya minahatod sa inda sa kagadanan kung man direkto niyatong o direktamente niyatong ginagadan. So sa tuya yan nasa saroon kung ano ang mga bagay-bagay na iyan. Alagad, girumdumon niya to na katukduan kan sa tuyang pagtubot. Okay. Ini Kristyanismo na ang society, ang banwaan, igwa ning dakulang obligasyon na protehiran ang buhay. Kaya kung kita sarong banwaan ning pagtubod, kita gabos magtarabang-tabang, magkasararo na ang buhay nin sarong linalang, nin sarong tao sa tuyang galangan. Yan, sa tuya yan na mapoprotektahan. Na bako sana sa pagproteher na mapundan abortion, kundi sagkod sa huring aldaw kan tao, dapat yaong kita sa pagalang kan buhay na ini. Kaya minsan nga ni ang tawong magagdano na sa tuyang tinatawan ning atensyon, sa tuyang tinatawan ning pagmakulo. Dakulong kitang mga tugang na nagtitrios, naghihiri lang ngunyan. Dahil man iyang bastang pabayaan. Dahil man iyang pwedeng habuan. Total nga may hilang na. Pabayaan na sana, maabot na sana iyan, mapiyong na sana iyan. Sa tuyan ang sa tuyang pagtubod. Kaya ang sa tuyang pagalang sa buhay, minapuon sa pangidang, sa God, sa pagkagadan kan tawong iyan. So, minsan nga ni, ang bangkay ning tao sa tuyang ginagalangan dahil lalang iyan ning mahal na Diyos. Kaya saro bagay ning kung narorumduman mo sa mga katikis sa tuya Henry, inapod ng corporal work of mercy na minsan itong gadan sa tuyang ginagalangan. Dahil tamang binabastos, binababoy ang bangkay nin sarong tao. Tinatawan niya to ning dissenting paglubong. Dahil taan tao, linalang palalawgon kaimahin ning mahal na Diyos. Iyan sa Biblia, sa libro ng Genesis. Genesis 1 verse 27. Yaon man iyan sa mismong libro, chapter 9
verse 6, Opo. na ang tao nil linalang kalalawgon kaimahe ning mahal na Diyos. Mhm. Kaya kung iyan ang satuyang estado, Mhm. dapat igalang tayo. Iyan ang pagiging pro-life. Oho. Opo. Monsignor, tama ba ang pagkasabot ko po sa imo? Gusto sabihin, sugabos na naniniwala sa satuyang kagurangnan na si Hesus Kristo, Katoliko man o Kristiyano, ano ang kanya, ano ang pod kay ni relihiyon niya bilang Kristiyano, dapat po pro-life, tama? Dapat pro-life. Tayo nagiging na nagiging pagsabuhay kan satuyang kagurangnan na si Jesus. Mm-mm. Oo. Tama iyan. Yeah. So, dahil kita makakasabing Kristiyano kita. Yes. Katoliko, Protestante, Yes. Orthodox, gabos Mhm. iyang Kristiyano. Opo. Dahil kita makakasabing Kristiyano kita Aha. kung limitado sana ang pagalang ta sa buhay ning tabo. Iyo. Halimbawa, Mhm, ang mhm. sakuya sa nang ginagalang ang mga aki. Yeah. So, dahil na akong respeto sa mga gurang, bako iyan ang katugdaan kang Kristyanismo. Mhm. Kundi ang bilog na tao, tungkol sa pagkaaki, sagkod sa pagkagurang, Yeah. dapat mamidbidan ta ang dignidad kan sa iyang buhay. Oho. Ano man tabi, Monsignor, ang kahalagahan man sana kan pagiging Kristiyano niya to, kung ang sa tuyang pagtubod, selective man sana pag-abot sa pagiging Yeah. pro-life? Mm-mm. So, iyan very clear iyan at bigya sa sabi mo Henry na Opo. Selective sana. So ito nga ning kadakul-dakul na naguhuna ako ngaya o kami ngaya pro-life Yeah, paglalabanan miyan abortion. Mm. So sagkod sana duman. Mhm. Kung kita naglalaban sa abortion, dapat labanan taman ang mga minasunod Yeah. na pag-abuso sa buhay nin tao. As in, gusto ko iyan na mention na ron. Opo. As in, depende sa oras niya to, Yeah. Sige pwede po, tang ma'am. mapag-urulayan ang lambang saro. Mm. Ano ang mga bagay na iyan na dapat niya itong labanan? Mhm. Dahil tasala ini, kontra ini sa Kristyanismo. Oho. Halimbawa, kung against kita sa abortion, Mhm. dapat against man kita sa pagpabaya sa aki, abandonment of children. Iyon. Tama. Kadakon mo Mhm. niya na inaabandonar na mga aki. Binayaan kang ina sa mga aki. Ang mga indikasyon kaan sa pag-abandonar, o yung kadakul-dakul kitang street children. Yun. Yun. May mga magurang man iyan. Mhm. Kadakul-dakul kitang mga aki na kinakargahan kitrabaho. Yes. Inapuntang child labor. Correct. Abuso yang kambuhay ning aki. Mhm. Alagad, dakulong pa na mga pagdisrespeto ta sa buhay na pahayag na bako kitang konsistente sa paggalang kan buhay na lalang nin Diyos. Mhm. Ang pagtao ning mga patakot sa buhay lalong-lalo na itong mga kasaradayan. Opo. Mhm. Pag-atake iyan sa dignidad kan na tao. Mhm. Ang pag-abuso sa kababaihan Iyan. na astangon yan, yao nahihiling ta, ay natatapos. Oo. So, kung ano-anong ginigibo sa mga kababaihan Mhm. na ang parte na kayan, ang nahiling ta na marauto, na halimbawa ngaya, mag-agom o pobreng pamilya, so babae ang nagkakayod. So Yes. lalaki, Nagtutukaw. maturang kilo sana, painom-inom sana. Oo. Iyan na mga ang mga kasaklan na iyan, mga Oo. kontra iyan sa pagmidbid kan dignidad kan buhay. Mhm. Taon ang inapod datang bako sa na ining nangyayari sa Kamanilaan, minsan digdi sa to nangyayari ang mga kidnapping. Mhm. Dakula iyan na pagbalgar sa pagpabanal kan tao. Aha. Ining inaapod tang xenophobia. Okay. Iyan, ang xenophobia buot sabihin, halimbawa itong mga Pilipino ngunyan sa Amerika, itong mga Asyano sa Iyo, Amerika, iyo inaapi manangga. o kaya kinukulugan kan mga tao, mga Yes. tagaduman. Yes. Dahil sa rason na bako kamo mga puti, Mhm. dahil sa rason na bako kamong kalahimi. Mhm. Iyan, so sa tuyang pag-abuso sa ibang kultura. Yeah. Mhm. Iyan, igwa pa kita ka itong nag-aapod tang hostage taking. Iyan. Nabakusan na ini nangyayari sa sine. Mhm.
kundi nangyayari sa aktual na buhay. Mhm. Iyan, bako iyan na pro-life ang mga gibong iyan. Igwa kitang mga human trafficking Iyo. na ngunyan digdi mismo sa tuya sa Pilipinas may mga nagdadaya na tabangan taka nga makako ang trabaho duman kung sain pag-abot duman ibaman an inabtan ibaman an itinaong trabaho Yes. naging peligroso ang kamugtakan. Of course yaon dyan ang sarong dakulang bagay na kung minsan man nagkakaigwaning pag-abuso sa mga tawong inkargado yaon ang terorismo sa banwaan. Iyo. Entero iyan pag-abuso kan dignidad nin tao. Opresyon kan mga migrante, itong Iyo. mga dayuhan, Mga itong mga OFWs. nagtatrabaho sa ibang lugar. Yes. Gulpiyo na kitang mga kaso kan digdi sa sa tuya mga Pinoy sa ibang lugar minauli digdi o inuuli digdi bangkay. So iyang gabos mga pag-abuso, and of course igwa kita kaining nadadangog tang mga pag-abuso kan mga makapangyarihan, pag-abuso ning ibang autoridad, Yan. pag-abuso ning mga maisog, ning mga may mga immoral na plano sa buhay, ning hinapod tang pag-torture. Opo. Na ambot sa yun paggamit ning mga violensya o pagkulog nin sarong tawo tangani na patugaon sa ni kambuot nindang ituga na minsan bako man totoo da man pinagibo ning tawo. As in igwa pa kitang inaapod na euthanasia. Ang euthanasia, mga tugang, itong paghiling na gurang na ngayon ni day naman in pakinabang. Kaya day na ini pagtabangan. O kaya takwa na sa naining mga kung ano dyan na mga intervention tanganing magadana. Ayan. So, ang iba kung ano-anong termino pigagamit dyan, ngayang mercy killing ang euthanasia nata, may mercy killing man. Iyo man ang Killing is killing. Mercy killing. Oo. So, dahil ipagkahirak dyan. Yeah. So, yaon ang mga physical o moral na pagkastigo. Kumbaga sa mga hazing halimbawa. Iyan ang mga bodily action na ginigibutan na pag-abuso kan respeto ta sa tao. As in, andain niya to pagalan sa human rights. Yun. Party yan. And of course, ang death sentence. Yan. Minsan inipig pa para deribatihan, may mga in favor kaining Kristiyano. Pero kung tunay kitang Kristiyano, dahil taang pagadan ning sarong kapwa, bakong parte kang plano ning mahal na Diyos, kaya dahil tayang pwedeng sabihon na tama. So, kung pro-life kita, inigabos na nasambit kong ining mga aksyon laban sa buhay ning tao, dapat labanan ta. So, bako sa ng paglaban sa abortion. Yeah, okay. Sabi kan sa utang texter, ang buhay po ng tao ibinigay ng Diyos at siya ang may karapatang kumuha o bumawi. Salamat po, Prang Mauraro. Good afternoon. Amen. Yes, amen to that. Good afternoon po, Monsignor Chris and Monsignor Maceda. Okay po. Sige, inaako ko. Sabi kan texter ta, ihapot ko lang po kasi may mga tao po baga na nagtataram na marayman ngayang ginadan ngaya siya, unagadan ngaya siya, marauton man yung ugali niya, buda ngaya kriminal siya. Arog ka nagkakagaradan po baga na mga may gibong maraot sa komunidad, siring sa nanlupig asin sa mga drug lords. Ano po ang reaksyon daw po nindo kay ni? Tako po, pagdadadangog ko yan, nanggigirabo tabi ako, nahusgahan na tulos na day po nag-aagi sa tamang proseso. Monsignor Chris. Kung ano ang reaksyon mo, iyo man tabi ang reaksyon ko. Kaya tama po iyan na bako kita ang maghusga
Yeah. So, arog baga kayan ang kaso ka itong mga extrajudicial killing. So, mga tao nga ini maraot, maray pa ka ang gadanon. Yeah. Ang maray nga ni kun maraot, pigsuspit sa hampasan na ginadana. Asin kung ginadana, igwa pa ki mga depensa na dahil ngiyata nanlaban, dahil ngiyata. Kaya tama tabi yan sa imong kaputan na deita pag husgaran ang satuyang kapwa. Minsan sarong kriminal, may diretso iyan na dependeran ang sa iyang sadiri. So, ano man ang autoridad man, igwa man ning tamang paagi, tangani na ang tawong ini madisiplina. Ang tama, natawan ito, ako ang tanan na nagkasala talaga, tawan siya ning oportunidad na makamidbit kan sa iyang pagkasala asin makapagbago ning buhay. Yes. Iyan ang Yes. katukdoan sa tuya kan sa tuyang pagtubod. Oh. Na dahil kita mahusga, dahil kita mataram, marami man na ginadanan dahil pasaway talaga iyan. Iyon. Sisay kita, bako na kitang linalang, kita na ang Diyos. Kita na so, paguna takag tao kang buhay, kita nagsintensya. Maraman nagadanon iyan, para kasala iyan. Gabos Iyon. man kita para kasala. Poon sa tuya, Monsignor Henry. Yes. Mga para kasala. So, pinag-aako taman iyan. Nakata, Yeah. igwa mangki, day nakakaako ka iyan. Asin minahusga sa kapwa na ang kaipuhan ka iyan kagadanan. So, dahil kita minatao ning hustisya duman sa satuyang tugang. Kaya tama ito tabing Yes. reaksyon na ito. Yeah. Tama po ba ang sa kuyang pagsabot na kung ika nag-support ka sa mga arog ka na mga kausa, ika po posibleng magkasala? Yan po ang reaksyon nga sa rotang Monsignor Cristabe. Kung kita nagsusuporta sa mga inaapi, inaabuso, dahil kita magkakasala. Dahil takatong danta iyan. Kung kita nagsusuporta, minsan duman sa suspisadong kriminal na nangangaipon ning tabang na pisikal. Halimbawa nga may lugad dyan, binulong mo sulugad, gutom tinawan mo ning kakanon. Dahil kitang, dahil kita nagkakasala kayan. Dahil man kita nagpartisipar sa gibo niyang imuhan. Yes. Ang gibo ta pagtabang sa tugang. Yun. So, halimbawa para hapunan, Yeah. pagkatapos nahiling mo dahil pagkakan, tinawan mo ning pagkakan. Dahil man kita nagkasala dyan, dahil ka man nakisumaro sa iyang paghapon. Opo. Kundi nagsimbang sa nakita sa pangangaipon niyang temporal. Yeah. Okay. Henry M. Monsignor, magkamondoon baga po kita, maski sa European countries na mga Katoliko, ang author kang mga death penalty, Katoliko, magin kita po bagadigdi sa Pilipinas kang daipa na abolish yung death penalty, nag-support baga po kadaklan mga Katoliko? Sabi kang reaction kan sa tuyang texter. Totoo iyan. Totoo iyan. So itong nagkomentaryo ka iyan. Kaya nga ni, diyan nahihiling ta ang inconsistensya kan sa tuyang pagtubod. Digdi sa Pilipinas, ang kadaklan sa tuya, mayoriya Katoliko, halos Yes. Katoliko kita. Okay? Kaya pag-abot diyan sa mga bagay na iyan, dahil nahihiling ang sa tuyang pagka-Kristiyano. Dahil nakaipuan na Katoliko, Kristiyanong pagtubod ini. Katoliko, Protestante, Orthodox, parareho ang sa tuyang pagtubod. Immoral ang bagay na ini. Kaya digdi sa tuya sa Pilipinas, ang kadaklan man sa nang mina-aprobarkaan, mga Katoliko. Sa tuyang kongreso, ang nagbuburusol kang anong ini kan gibo na legal and death sentence, gibuhon ibalik iyan ang pagsintensya ka iyan. Halos 100% mga Katoliko iyan, mga proponents kaan. Kaya diyan tanahiling ang inconsistensya kan sa tuyang pagtubod. Okay, sabi kan sa rotang paradangog, Monsignor Hen, garo talaga, grab malay ng tirada nindo mapakuha na ako, mapa-ordin na nga. Monsignor Cristabe, sabi niya, ang pagkulog po sa agom
minsarong lalaki o babayi man. Para po bagas ako, sinyalin physical abuse. Nagpapahiling daw po iyan na dahil niya pigapahalagahan ang buhay asin ang relasyon niya sa iyang agom. Monsignor Chris. Eksakto. Mhm. Nasambit ko na baga kasubak Iyo. ko. Physical and moral punishment ang Yeah. pagkulog sa tong kapwa. Pagkulog ki agom. Mm. Lalaki nagkulog sa babae or Mm. babae nagkulog sa lalaki, Ah. pareho iyan. Mm. Kaya itong talagang nagsakit, nagtios ang satuyang kapwa dahil sa tuyang kinulgan, Aha. kontra iyan sa tuyang pagtubod. Bako iyan Yeah. na pro-life, bako Mm. na paggalang sa buhay na tinaw sa tuya. Mhm. Okay. Dako tabi mo, Senior Aram, kung ining hapot niya o statement niya, si 2888, naaayon sa kwanta sa satuyang topic. Pero basahon ko po. Sabi niya, huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin sa iyo. Nyata po, tadaiman ako nag-uri sa kapwa, pero pirming igwang urihon sa buhay ko, mas kasayin ako magduman. Okay. Ayon pa magiraray sa tema ta Yeah. iyan. Opo. Okay. Actualmente, gikan sa golden rule ang ano niya, Yes. sa iyang kapahayagan. Mhm. Gibuhon ta sa kapwa, ang buot niya tong gibuhon inda sa to. Kung ikagta sa negative form, na imo pagibuhon sa imong kapwa, ang habo mong gibuhon sa imo. Ngunyan, so ikaduang parte kang put niya, kung natata, pigpaparagiribo ini sa iya. Oo. So, an may sala, itong nagigibo ka iyan sa imo. Yes, Bako yes. ika. Yes, Precisamente, ika nagsasaksikan sa imong pagtubod Yeah. bilang sarong Kristiyano. Yaong ka sa pagpasensya, yaong ka sa pagpahiling ning marayrahay na ehemplo. Ipadagos ta iyan, alagad, kita man mag-ibitar kan mga paragibo ning Yan. maraot sa satuya. Mhm. So, Okay. maglikay man kita. Pero, di kita kaipuhan magbalos dahil bako iyan ang katukdoan kan sa tuyang Tama. pagtubod. Pag binalos ka kang pag sabi nga pag binato ka ng bato, batonin mo ng tinapay. Pero tabi mo, okay lang pong nakalaog sa garapon sa tinapay. Yeah. Mas grabe ito. Okay, sabi nga sa Rotang Paradangog, malaking kasalanan po pagpatay sa kapwa. Katulad ng pagtatanim ng galit sa kapwa. Monsignor Grace, ano pang iling mo? Reaction? Correct. Yeah. Dahil kung nagtatanong kita ng dagit sa satuyang kapwa, maabot iyan dagit na yan sa pagkaungis. Iyo mananggad. Iyo Asin ang mananggad. kaungisan, mahatod sa tuya sa pag-traidor sa buhay kan sa tuyang tugang. Iyo mananggad. Bako man sa nakitang bastang minagadan. Igwa ki mga factors, igwa ki mga kausa kung minaabot yan. Kaya kung nahiling ta na dumampas na sa stage 1 na aramtang maraot, dahil na kita mag-abante sa stage 2. Tano man na dagit, ang sabi sa tuya ni Kristong kagurangnan, dahil ta pagtugutan na umabot an hapon, magsulnop an aldaw na dahil maariglar iyan. Iyo mananggad. Nagdadagit kita. Normal na pangyayari sa tuyang buhay. Alagad, kung aramta na yaong kita sa kamugtakan na iyan, agadon taan tabang ang intervensyon ng kagurangnan na kita kumalma, tangani matapos na. Tanganing pag-alsulnop kan aldaw, tapos na dahi na kitang problema. Alagad kung dahi ta iyan tawan ning aksyon, iyan mas lalong nagdadakula. Kung sa kalayo, mas lalong nagdakula susulo, kaya maabot sa dakula man na peligro. Iya, opo, okay. Bago kita mo mag-commercial break, basahan ko muna sa mga nakatutok sa tuya sa Facebook Live. Sabi ni Karen Joy Sadile, good afternoon po. Bing, good afternoon, sabi niya. Jan Padilla, good afternoon. Si Gina Lumen, marin hapon po. Sabi ni Madam Lilibeth, Sigubia Imperial, good afternoon po, Madam Lilibeth. Medi Marino, good afternoon po, Mons Chris and Mr. Henry. Si Jen Reg, good afternoon po, Brad Hen and Father. Yan. Ja Bitito Bilyen, maray na hapon po. Si Tita Daphne Garcia, nag-iilingon yan. Good afternoon po, Monsignor Chris Bernarte.
Yan. Tita Dap, marin hapon po sa imo ha. Di ka naman magparalakaw na naman atad ako lang kaso ngunyan. I'm watching with you all. Sabi ni Tita Daphne. Talaga ha. Thank you, Tita Dap. Alright. Jenaline Poche. Good afternoon ngaya po sa inyong duwa. Sabi ni Tita Daphne, salamat po sa topic mo tabi, Monsignor Chris. Yan. Thank you, Tita Dap ha. Alright. Sandali. Marilyn Coral. Good afternoon po, Mr. M at Monsignor Chris sa inyong duwa. Sabi ni Tita Daphne talaga. Monsignor Kaman Baga Henry, pareho ka mo ni... joke lang na. Okay. Sige po, yung mga nakatutok sa Facebook Live natin, paki-share na lang paki-share na lang Kazatuya at Tabi na programa para po sa makaabot duman sa iba pang mga kababayan niya to. Okay, one last question Tabi mo sa tuyang messenger. Sabi niya, good afternoon Tabi Henry at Monsignor Chris. Kasi po may mga tao po baga talaga na nagtatanom ni dagit sa kapwa. Pag nagtanom kidagit sa kapwa, minaabot sa punto na nakakagibo talaga siya nin karatan. Magayon po itong sinabi ni Monsignor Chris na day magparatanom nin dagit sa kapwa ta. Ngani na day po umabot sa punto na kita po nakakagadan. Mahapot ko lang po kung ang sarong tao po na ginadan kibigla. Mas magayong baga po sa naukod ko sa katekismo na nangungumpisal or nangangaji. Or nangangadji, sabi niya, siya po, ang makasalan niya daw po na nagibo sa kinaban, mapapatawad man, tulos, Monsignor Chris? Enot, gusto kong sabihon na anuman nakasaklan na sa tuyang naginibo, na papatawad ning mahal na Diyos. Dahil ning kasaklan na sa iyang sinasayumahan, kung ini sa tuyang pinagsusulsulan. Iyuman sa nayan anhagad sa tuya na no pa mang kadakula ang naginibot ang kasaklan, mas takula dyan ang kapatawaran, ang pagkamuot ning mahal na Diyos. Kaya dai kita mag-alangan. Ang importante sana na sa tuya na mamidbidan ang kasaklan, maako asin sa tuyang pagsulsulan. O sabihon, dai na iyan babalikan. Iyan ang pagsulsul ka kasaklan. Yeah. Sabi kan texter ta, ang kaungisan, matod sa tuya nin kakanusan. Yung man ang ganda na mo. Ano saling mo tabi, Monsignor? Ang kaungisan daw, mahatod sa tuya, nin kakanusan. Iyan ang daimang yayari ng God. Dahil evil begets evil. Iyon. Evil cannot beget good. Iyan. Ang kasaklan manggiraray ang ibubunga. Kaya ang pagkaungis, hatred, dai mahatod sa tuya sa justice. Iyon. Okay. So, ang mahatod sa tuya sa hustisya, ding iba, kundi ang katanusan. Iyan. Ang katotohan. Iyan mahatod sa katanusan. Kaya, itong anong ito paghuna-huna sana ito pero bako itong totoo. Ang pagkaungis is evil by itself. Dahil iyan tabi mahatod ning marahirahay na bunga sa satuya. Yes, opo. Sige po, mga tugang, magbabalik kami with Monsignor Crispin Bernarte ngunyan tabing pagkahapon sa tuya tabing tema tungkol po sa pagiging pro-life niya to na mga Kristiyano asin Katoliko. Magbabalik po ang programa Lakaw, mga tugang maghiras, alas 3:42 oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang alaksan tapos ang laban. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Microban GT.
Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 071 series of 2020. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol. O hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapt in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga, Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Si Juday po. And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag dina-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya Magnesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan! Choose Nesta Grow to grow happy! Nestagrow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Nido Junior. Para sa kaakian na saro hasta tulong taon. Nido Junior. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light.
Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Alright, balik kita digdi sa programa. Mga tugang with Monsignor Crispin Bernarte. Ngunyan tabi na pagkahapon. Mons, ihapot ko lang po, paano mapapanindugan niya to? Anong mga tips na pwede tang ma-share sa nagdadangog para mapanindugan niya to na, sabi nga, maproteksyonan ang satuyang buhay o ang pagiging pro-life niya to bilang kasadong Kristiyano? Ang sa kuyang masasabi dyan na hilingunta ang kabilugan kan buhay. Yeah. Tangani, dahil kita maging sabi nga, mungani, kasubago pagpoon maging selective. Opo. Kung buot niya itong maging tunay na Kristiyano, ang pagiging Kristiyano, iyoan saro kan trabaho ta sa pagiging Kristiyano na kita makatawo. Yeah. Na kita yaon sa pagrespeto kan tao. Asin ang tao, sabi ko na nga ni kasubago, puon iyan sa pangidam sa iya, sagkod sa iyang kagadanan. Kaya ang bilog na iyan na pagkabuhay, dapat igalang ta. Yeah. So, dahil kita maging selektibo na duman sa nasa sarong porsyon. Lalo na an sa tuyang paggalang duman sa mga gurang, duman sa mga naghihilang o mga magagdanon. Iyan ang pangapudan sa tuya. Na data iyan lingawan, data iyan pabayaan. Napakuusa na an sa tuyang apresyasyon sa buhay kan tao para sa mga hoben pa, ta produktibo pa ngayon iyan. Alagad, itong mga paguna tang bako ng produktibo, for all we know, produktibo ho na maray. Ang mga tawong iyan yaon sa dayaday na pagpangaji para sa tuya na mga aktibo hong paligid sa kinaban, tangani maging safe ang sa tuyang kamugtakan. Kaya inuulit ko, so integrity kan pagkatawo nin sarong persona, dapat niya to mamidbidan asin bilog na igalang. Iya po. Okay. Monsignor, sabi kan sarong texter ta, ang pagtaong hirak o pagtabang po sa mga nangangaipon na day ki ano man na balos, saro daw po na gibonin pagiging pro-life? Iyo tabi. Ang pagsurog sa mapangangaipo kay itong mga kulang sa inaapudtang swerte sa buhay. Yan.
Yan. Itong mga yaon sa laylayan, Yeah. itong mga yaon sa kagipitan, sa tuyang mamidbidan lugod an sa indang pangangaipo bakong bastang husgahan. Opo. Ini ang nagiging kalaban ta na kung minsan nahiling ta ang kamugtakan kan sa tuyang tugang, pinapadaog kita sa makasadiring kaisipan. Na sa tuyang hinuhusgaran tulos ang tao. Matabang ka ngaya dyan, mas mayaman pa nga kisa sa imo. Opo. Kaya matabang ka dyan. Tibad kung anong ibakal ka ang kang kwartang tinao mo. Oh. Kung ano man ang luminuwa sa tuya, kung ano man ang binutasan ta, data na iyan pagpakiaraman. Iyon ang tunay na pagtao. Asin, magayunon, tayo inang pinakatemakan sa tuyang pinag-uurulayan kada Miyerkules. Yes. Ang Kristyanismo kan sa tuyang Pilipinas. Gifted to give. Pinano kita ning balaog ka mahal na Diyos, bako para sa tuya sana, bakong sa dirihon ang mga balaog naan. Kundi, ihirasta ang mga balaog na yan sa satuyang tugang. Ang paghiras na iyan, pagiging pro-life. Opo, Monsignor Hen at Monsignor Chris, nadangog ko po kanina na ang tao ginawa ng Diyos ayon sa kanyang wangis. Ayon sa kanyang wangis. Ibig sabihin po, perfect tayo bilang tao. Kaya lang, nagkakasala pa rin tayo. Nagkakasala pa rin po tayo. Bakit po kaya nangyayari ito sa atin sa ngayon? Monsignor Chris. Sa buton ta itong ang tao nila lang nakabaing o kalalaw guning mahal na Diyos. Kabaing, kalalaw guning mahal na Diyos. Bako man equality Iyon. Correct. So tandaan ta bako na equality. Bako kita so, pareho kan Diyos. Equals person o human. No? Yeah. Bako. Yeah. Kaya ang Diyos perfecto kita bako. Yun. May limitasyon kita. Yes. Kaya Yes. may kaluyahan kita. Kaya kung nagpapadaog kita sa limitasyon o kaluyahan ta, diyan kita nahuhulog sa kasalan. So Iyan. importante na maklaro ta iyan. Opo. Na bako kitang kapantay kan mahal na Diyos. Iyan. Kanalawgon. Yes, yes. Pero bako talaga kita mo kapantay o ka-level, di ba? Ka-level. De kita po, Kaya tama po. Diyos kita linalang kan Diyos. Yes. So, de po pwede na ngayon sabihin ta na level tan man ta na Diyos. Ta kita ginibulang kita kan mahal na Diyos. Correct. Yeah. Okay. Oto. Good afternoon po ang pagiging Kristiyano po. Sinusunod ang utos ng Diyos. From Mauraro. Yan. Reaksyon nga sa tuyang paradangog. Correct. Yeah. Oh, okay. Salamat po sa magayon nindong discussion ngo niya na pagkahapon. Dakol talaga po akong naokadan. Kaya po nagbabantay ako kada Miyerkules para po sa indong magiging presentasyon kang programa. Thank you po, Monsignor Chris and Hen, sa indong discussion. Alright, welcome po. Alright, ito, Monsignor, sabi kan sa rotang texter, may mga tao po, okay. Ang hapot niya, Monsignor, may mga tao po baga na naging involved sa korupsyon. Yan da po, pwedeng apulunta na ba ko sinang pro-life? Monsignor Totoo Chris. iyan. Pag na-involve ka sa corruption, bako kang pro-life. Nata, dahil ang resulta kan sa imong aksyon, pagraot, o nakakaraot sa buhay kan dapat mong tabangan. So pag-api sa imong kapwa. Iyo mananggad. Ano? Iyo mananggad ha. Okay. Sabi kan sa rotang texter, ay na-mention na po ni Monsignor Chris ini, so from womb to tomb, gara na-mention mo kanina Monsignor, di ba? Already. Ang buhay ng tao, nagupoon sa sinapupunan hanggang sa duman sa womb, sa lubungan niya to. Na-clarify na po ni Monsignor Chris Casabago. Okay, sige. Dahil na po monski mga haputig di, unless po may gusto katabing i-share, hali po sa tuyang diocese, or may gusto po ikang adagdag para po sa discussion tango niya na pagkahapon. Go ahead po. Gusto kong tapuson ang sa kuyang paghira sa Indo sa pagpahayag na sagod dai kita makanuod na maggalang kan buhay nin tao. Dai nanggad kita makakagalang kan ibang forma ning buhay digdi sa kinapan. Kaya base ang pagalang kan buhay ning tao, tanga ning igalang tan ibang forma ning mga linalang.
So iyan sana. Yes. Marhay na hapon sa inyo boss. Salamat. Asin lugod pa man. Magtalubo kita sa rabay sa pagtubod. Yes. O, sa Miyerkules po, topic tamon sa inyo. Dakol pa makakarelate kayo niha about Flores de Mayo. Ano? Diba? Mayo na pa, malaog na kita sa bulan kan Mayo. Yes. Ini mga popular Marian devotions niya to na pinagigibo kada Mayo. Kaya lang baka may mga changes dito. May pandemic baga po kita mon senyor. Ano? Oo. So magantabay po kamo sa maabot ng Miyerkules. Tama. Mayo 5. Tama. Mayo 5. Iyan po sa tuyang pag-irestoryahan po with Monsignor Crispin Bernati. Mag-arapot ka mo naman kung ano po ang gusto nindong iklaro o reaksyon sa tuya tabing tema. Monsignor Chris, parting words po sa mga nagdadangog tabi. Go ahead. So, yaon nga ni kita, matapos na naman kan bulan, kan Abril, manaw sa bulan kan Mayo, sarong bulan na minimidbid ta, an papel kan sa tuyang mahal na ina, sa tuya hagadon ta, an sa iyang tabang, an sa iyang pamitbi. Yeah. Nalugod pa man, ining sa tuyang kamugtakan ngunyan, matapos na an sa tuyang pinaghahaditan, asin kita mamuhay na normal. Ipangadyi ta na sa herap ning mahal na Diyos, ining sa tuyang buhay na sa tuyang minimitbit ngunyan, danay na antabayan, asin mailikay kita digdi sa kamugtakan ngunya na pandemya. Opo. So, Diyos maray na hapon sa Induga po. Salamat po, Mon. See you next week, tabi. Goodbye. Okay. Thank you so much. Bye. Thank you. Alright. Mga tugang Monsignor Crispin Bernard yan sa tuya pong partner. Ini po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Thank you so much. Lakaw, maghiras. Mapaduman sa malaen-laen naruna. Iyan ang programang Lakaw, Maghiras, Abangan Giraray sa maabot na Miyerkules, digdi sa DZGB. Salamat kan sa indong pagantabay.